I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up her phone last night. Sa mga kawaray, magpintura an waray kayo. Sayang an pintura. May sobra pa. Gamitin ko pag pintura didiha kahoy para maubos na kasi sayang. Kaya, ang nakaraan ha bubong. Diri pa nga ni, ginturo doble ko laya para diri ang sayang para di magtiga. Kaya yan ha. Waray manak mahimo, magpipintura ako dili pipinturahan ko ta ka. Yun. Let's go. Ayan, ako na nga ni ginabrihan an baldi kay kakuri, gimpakurian pa kiton sobra pag malakaabri kay nakadikit na hiyaba, nagtiga na ang pintura. Pero din okay na. Tas ayan gintikangan ko na nga ni didi hamay unahan. Inuna ko anay didi mun hamay unahan, harani hamay hagdan kay basi kuan okay. Kas gipapasuin na na grabe ang paso ura-ura nagalan nas na. Halos nagpaparigo na ko tundi dahil paso. Tas ini akong laanay ginmap kay humang ko na itiya pagpinturahi. Ginmap ko lain anay didi kay an alpog tapos an mga bato nagkakahudlog karigsok. Ginmap ko in an mga anduha nga kwarto tapos an sala kusina ginpinanmap ko kay girarigsoki. Alpog ura-ura tapos pulong ko in the next day na asya ko na hiya tatapuson didi na at hamay kusina. Asya ko na hiya tatangpusong kay mapagal na, siya na yun ang ikaduha ko kaadlaw nga natapos ko na hiya. Last na yun, hindi na yun hamay kusina. Sabi ko, tatapuson ko talaga niya na adlaw basi maupay na nga o kinakitaon. An iba nga kahoy nga yaadi hamay yero, di rin nakito nagpintura kasi short na. Okay na din ang kahoy, pariho na may pintura, kabilaan. Ayun.